Уӕ изӕр хорз! Йӕ рӕстӕг ӕрцыд нӕ программӕйӕн. Дунейы, Уӕрӕсеимӕ Ирыстоны ахадгӕдӕр цаутыл афӕлгӕсдзыстӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Ӕхсӕнадон фарстатӕ чи иртасы, уыцы эксперттӕ та ногӕй ахӕм хатдзӕг скодтой: демографийы уавӕр ӕмӕ куысты бынӕтты нымӕц кӕрӕдзимӕ баст сты комкоммӕ. Афӕдзы райдайӕнӕй Уӕрӕсейы куыстуӕтты нӕ фӕкодта 4 милуаны ӕмӕ 2 000 специалисты. Ӕгуыст адӕмы бӕрц нӕм у ныллӕг, зӕгъынц Росстаты кусджытӕ. Ӕрмӕстдӕр дыууӕ ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕртӕ дӕсӕм хайы проценты. Раздӕрау нӕм фаг нӕй монтажниктӕ, ӕндадзджытӕ, энергетиктӕ, инженертӕ. Специалисттӕ нӕ фаг кӕнынц IT-технологиты, фармацевтикӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады дӕр. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ 1992 2000 азты нӕ бӕстӕйы ноггуырдты нымӕц бӕлвырд кӕй фӕкъаддӕр, уый бӕрӕг дарын райдыдта куыстуӕтты фӕллойгӕнджытӕ фаг кӕй нӕй, ууыл. Дарддӕр. Уӕрӕсейы хицауад бавналдзӕн хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕстдарӕг егъау реформӕ скӕнынмӕ. Каст цӕудзӕн алыхуызон товартӕ ӕмӕ продукцийы домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Бӕрнон дзуапдӕттӕг уыдзӕн Росстандарт. Ацы аз райдайдзысты цемент, арӕзтадон хӕццӕ ӕмӕ радиатортӕ бӕрӕг кӕнынӕй. Федералон агентады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы цы цемент уӕй кӕнынц, уымӕн йӕ 2% нӕ бӕззы. 2026 азы ма лӕмбынӕгдӕр кӕсын райдайдзысты сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ, цӕмӕй конд сты уыцы ӕрмӕджытӕ ӕмӕ гӕрзтӕм. Алы аз дӕр уыдзӕн хицӕн товарты хӕрзхъӕддзинад иртасӕг мадзӕлттӕ. Раиртӕстой цардархайды иннӕ къабӕзты куыст дӕр. Зӕгъӕм, уӕрӕсейаг бӕлццӕтты нымӕц Китаймӕ фӕци 40% фылдӕр. Хабархӕссӕг фӕрӕзты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Уый баст у фӕсарӕйнаг бӕстӕмӕ ацӕуыны тыххӕй визӕ кӕй нал хъӕуы, уыимӕ. Ӕппӕтӕй арӕхдӕр не мбӕстӕгтӕ цӕуынц Пекин, Шанхай, Хайнань, Чжанчжоу ӕмӕ Горбинмӕ. 2025 азы сентябрӕй фӕстӕмӕ Китаймӕ ӕнӕвизӕйӕ ацӕуӕн и 30 боны ӕмгъуыдмӕ. Китайы Уӕрӕсемӕ та ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕрбацӕуӕн и ацы аз сентябры онг. Уыцы иу рӕстӕг Уӕрӕсейы скодтой туристтӕ арӕхдӕр кӕдӕм цыдысты, уыцы регионты номхыгъд. Фыццаг бынӕтты сты Мӕскуы, Санкт-Петербург, Краснодары край, Татарстан, Тюмень, Свердловскы облӕсттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны кой дзы нӕ уыд. Ӕмӕ сындӕггай ӕрхӕццӕ стӕм нӕхи хабӕрттӕм. Абон Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты горӕты Тамерланы номыл ӕппӕтдунеон фӕрӕзтӕм ӕркастытӕ. Зонадон мадзалы фӕархайынц Уӕрӕсейы, Хуссар Ирыстон ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты ахуыргӕндтӕ. Ныхас фӕцӕуы взагзонынад, нарты кадджытӕ иртасыны фарстатыл, стӕй ахуыргонд Гуыриаты Тамерланы куыстытыл. Цӕмӕй фидӕны дӕр Ирыстонӕн йӕ бон йӕ ахуыргӕндтӕ йӕ сӕры бӕрзонд хӕссын уа, уымӕн бындур ӕвӕрын хъӕуы абон скъолаты. Кӕстӕрты та хъуамӕ хъомыл кӕной, куысты йӕ зӕрдӕ кӕмӕн судзы, ахӕмтӕ. Цавӕр фадӕттӕ ис уымӕн Ирыстоны, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм цалдӕр уысмы фӕстӕ. Ӕртыккаг аз фӕд-фӕдыл нӕ республикӕйы саразынц сӕрмагонд мадзал «Педагогическая проба». Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ахуырадмӕ наукӕйы министрады иумӕйаг проекты нысан у фӕсивӕды цӕсты ахуыргӕнӕджы дӕсныйад скадджын кӕнын. Ацы аз уал проекты архайджытӕ систы 71 скъоладзауы. Радтой сын сертификаттӕ. Цы хауди сӕ хӕстӕм, куыд спайда кӕндзысты проекты архайджытӕ кӕй систы, уымӕ ӕмткӕй фӕсивӕд цас цӕттӕ сты скъолаты кусынмӕ. Ууыл ныхас кӕнӕм ахуырады ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Дзанайты Маркимӕ, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан Гуытъиаты Эльмирӕимӕ ӕмӕ Джызӕлы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзау Гӕджынаты Дианӕимӕ. Уӕ изӕр хорз! Марк, райдайдзынӕн дӕуӕй, мӕнӕ цы хӕстӕ ранымадтон мӕ нысантӕй, уыдонӕй ма мӕ мыййаг исты ферох и, исты ма нӕ загътон? Алцӕмӕй дӕр раст загътат. Раст уыди хабар. Ер нӕуый мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди. Мӕнӕ советон советон заманы махӕн алы скъолайы дӕр-иу уыди ахӕм бонтӕ. Мах хъӕуы уыди, уый ӕз бӕлвырд хъуыды кӕнын афӕдз иу хатт, мӕ хуынди День самоуправления. Уым-иу ахуыргӕнджытӕ бӕсты уроктӕ лӕвӕрдтой хистӕркъласонтӕ. Раст ма нын директор хӕсты дӕр скъоладзау хӕст кодта. Ер уыцы практикӕ абон нӕуый ацы проект куы нӕ нымайӕм, уӕд нӕуый ма скъолаты искуы ис, стӕй мӕнӕ цы проекты кой кӕнӕм, педагогическая проба, зӕгъгӕ, уый уӕды практикӕйӕ рахастам ӕви куыд рауади хабар? Афтӕ куы зӕгъӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ Советон Цӕдисы цы уыди, уый абон рӕстӕгмӕ рахастам, куыд уыди, афтӕмӕй уӕд ӕвӕццӕгӕн бынтон раст нӕ уыдзыстӕм, фӕлӕ дзы цы уыди хорзӕй, уый мӕ бон у фидарӕй зӕгъын. Скъоладзаутӕ-иу сӕхи кӕй ӕвзӕрстой, зӕгъгӕ, ӕз дӕр директоры йе та ахуыргӕнӕджы бынаты мӕ бон у бакусын, уӕд-иу канд директорӕй ӕмӕ канд ахуыргӕнӕгӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕххуысгӕнджытӕ дӕр. Хуымӕтӕг ӕххуысгӕнӕг чи уыди, уыдон дӕр. Терзы уыди, мӕнӕ пионерон куыст чи кодта, уый, комсомолимӕ баст чи уыди, уыдон. Уыдон иууылдӕр ахуырады чидӕриддӕр баст уыди, уыдоны бынат-иу балӕууыдысты кӕстӕртӕ. Фӕлӕ уыйбӕрц йӕ нысан уыйбӕрц нӕ уыди, зӕгъгӕ, мӕнӕ сомбон равзардзысты ахуыргӕнӕджы бынат, йе та дзы суыдзӕнис сӕргълӕууӕг. Абон ӕндӕр рӕстӕг у. Германы педагогон фӕлварӕн кӕй схуыдтам, уый арӕзт у иумӕйаг проектӕй хонӕм, ӕмӕ арӕзт ӕрцыди Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты сӕргълӕууӕг фӕндон рахаста, зӕгъгӕ, уыцы проект саразӕм, ӕмӕ йӕ ахуырадмӕ наукӕйы министр Албегты Эллӕ сфидар кодта, зӕгъгӕ, мах хъуамӕ арф бацӕуӕм ацы хъуыддаджы, уымӕн ӕмӕ у стыр пайдаджын. Ӕмӕ йӕ ӕртыккаг аз цӕуы, ӕмӕ нӕ бон фидарӕй зӕгъын у, раст фӕндагыл кӕй лӕууӕм, уый. Уымӕн ӕмӕ дзы цалдӕр нысаны. Иуырдыгӕй ахуыргӕнӕджы кадджын ном парахат кӕй кӕнӕм, уый иу. Иннӕрдыгӕй скъоладзаутӕн бар кӕй дӕттӕм, абон дзы архайынц дӕсӕм къласы ахуырдзаутӕ, стӕй уӕд иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ӕмӕ сын бар кӕй дӕттӕм, стӕй сӕ уавӕр кӕй у рагацау равзарын сӕ куысты бынат, стӕй ма бындур бавӕрынмӕ дӕр, уый бирӕ аргъ у. Уӕдӕ ма ноджыдӕр ахуыргӕнджытӕн сӕ уавӕртӕ чи сты, уыдон дӕр хъуамӕ рагацау рапарахат кӕнӕм, ӕрхъуыды кӕнӕм, лӕмбынӕг кӕсӕм мах ӕртӕккӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн сӕ кармӕ дӕр, стӕй уыд иннӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр афтӕ, фӕлӕ уал абон кӕд дзурӕм, уӕд мӕ бон у фидарӕй зӕгъын, уымӕн ӕмӕ сӕ лӕмбынӕг зонын, 600 уӕлӕмӕ сты сӕ нымӕц ирон ӕвзагмӕ литературӕ чи дӕтты, уыдон. Мӕ сӕ кар бацыдысты фӕндзай фондзӕй 60 азмӕ. Ӕмӕ йӕ абон куы нӕ ахъуыды кӕнӕм, райсом сӕ бынатмӕ чи рбацӕудзӕн, цавӕр ӕрыгон фӕлтӕрмӕ куыд цӕттӕ уыдзысты, уӕд раст нӕ уыдзыстӕм. Ӕмӕ ууыл рагацау уый тыххӕй бахаста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан уыцы куырдиат бахаста, зӕгъгӕ, куыд хъуыды кӕнут ӕмӕ мӕнӕ ахӕм куыст куы бакӕниккам, ӕмӕ дзы ахӕм проект куы равзарит, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нысантӕм гӕсгӕ дӕр, стӕй уӕд скъолатӕ кӕй ӕрбатымбыл сты, уыдонӕн дӕр абон мӕнӕ эфиры стӕм ӕмӕ сын ныфсджынӕй мӕ бон у бузныг зӕгъын, уымӕн ӕмӕ кӕй равзӕрстой, цы скъоладзауты равзӕрстой, уыдон раст ӕвзӕрст ӕрцыдысты. Мӕнӕ Эльмира ӕртӕккӕ йӕ ныхасы зӕгъдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, цавӕр скъоладзаутӕ ӕрбацыдысты факультетмӕ, канд йӕхи факультетмӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ факультеттӕм дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ лӕмбынӕг кӕй бацӕттӕ кодтой скъолаты сӕргълӕуджытӕ, стӕй уӕд ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ цавӕр фӕсивӕд ӕрбацӕудзӕн бынатмӕ ӕмӕ сын ис сын уахын ӕвӕрд, алчидӕр ӕй хъуамӕ бамбара, цы у ахуыргӕнӕг, цы миниуджытӕ хъӕуы, цӕмӕй ахуыргӕнӕг суӕвай. Стӕй ма уӕд урок цы у абоны урок. Советон Цӕдисы урок ӕмӕ абоны урок уыдон бынтон иухуызон не сты, уымӕн ӕмӕ технологитӕ дӕр аивтой, рӕстӕг дӕр аивта ӕмӕ дзы ивддзинӕдтӕ бирӕ ӕрцыди. Фӕлӕ йӕ хъапп уӕддӕр баззади, ӕмӕ йӕ уый хъуамӕ кӕстӕр фӕлтӕр дӕр ӕмбара. Уый иуырдыгӕй. Иннӕрдыгӕй та университет стыр куыст бакодта. Уымӕн ӕмӕ цы скъоладзауты равзӕрстам ӕмӕ проектмӕ чи бацыди, уыдонӕн университет парахат байгом кодта йӕ дуӕрттӕ. Уӕлдайдӕр ма хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ чи сты, уыдон сӕм бафидар кодтой. Уӕдӕ ма факультетты декантӕ чи сты, уыдон ноджы дарддӕр дӕр акъахдзӕф кодтой. Ӕмӕ хуыздӕр студенттӕ абон факультетты чи дыккаг аз чи ахуыр кӕны, ӕртыккаг аз чи ахуыр кӕны, дӕсны чи у, уыдоны дӕр ма сӕм баиу кодтой скъоладзаутӕм. Мӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ иумӕйагӕй цы хъуыддагмӕ бавналӕм, уымӕн нӕ рауайгӕ нӕй. Ӕмӕ нӕ бон фидарӕй зӕгъын у, уыдтӕн уыцы бӕрӕгбоны 71 скъоладзау куы рбацыдысты ӕмӕ сын ректор арфӕ куы ракодта ӕмӕ сӕ куы раппӕлди, уӕд мӕнӕн дӕр кӕйдӕр загъдау уӕлдай ӕхсызгон уыди, уымӕн ӕмӕ мах скъоладзаутӕ сты. Бамбӕрстон. Эльмира, ды уал афӕрсӕн уӕд ӕр ацы проект ӕртыккӕгӕм аз цӕуы, уӕд афтӕ нымайӕни ӕмӕ сымахӕн ирон филологийы факультеты ныр ӕртыккӕгӕм хатт равзӕрстой хъуамӕ хорз чи ахуыр кӕна, ахӕм студентты. Афтӕ уайы? Ӕртыккаг хатт ацыди ацы азмӕ. Цавӕр сты уӕ студенттӕ, ӕрмӕ ацы проекты чи архайдта, уыдонӕй кӕй равзӕрстат, уыдон цавӕр студенттӕ сты? Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ дӕсгӕйтты райстам, зӕгъгӕ, уый бынтон раст нӕ уыдзӕни. Нӕ нӕ бауырндзӕн. Фыццаг фӕлварӕн куы уыди, уӕд дзы архайдтой фондз чызджы. Уыдон ӕртӕ ӕрбацыдысты махмӕ. Дыууӕ дзы иннӕ факультетмӕ цӕуинаг уыдысты, сӕрмагондӕй иу цыди махмӕ, фӕлӕ ӕртӕ ӕрбацыдысты. Ӕмӕ сунжӕйаг чызджытӕ бауырнӕд дӕр, абон дӕр азы ӕрдӕг рацыди, ӕмӕ абон дӕр ма сыл цин фӕкӕнын, сӕ фенын, мӕ сӕ мӕ куклатӕ хонын, зӕгъгӕ. Ахӕм дзӕбӕх сӕрӕн чызджытӕ сты, ахӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ фӕсивӕд сты. Стӕй семӕ куы бакусай, нӕ, афтӕ сын куы банкъарай сӕ ӕнкъарӕнтӕ, афтӕ сӕ куы фенай архайды, уӕд дӕр куыддӕр ӕндӕр ахаст вӕййы студенттӕм. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх чызджытӕ сты ӕмӕ сӕхи ахуыры дӕр дзӕбӕх ӕвдисынц. Стӕй мӕнӕ махӕн нӕ проект вӕййы Алайнаг гимназы. Мӕнӕ Диана дӕр уым уыди, мӕнӕ ӕртыккӕгӕм хатт уыди Алайнаг гимназы. Ӕмӕ ерыс зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ нӕ фысымтӕ дӕр диссаджы дзӕбӕх фысымтӕ вӕййынц, нӕ абитуриенттӕ дӕр тынг дзӕбӕх сӕхи равдисынц. Гъемӕ мах дӕр фӕцин кӕнӕм. Фӕлӕ махӕн сӕйрагдӕр цы у, ома херӕй, зӕгъӕм, Диана ӕртӕккӕ йӕхӕдӕг радзурдзӕни, рагацау равзӕрста уыцы дӕсныйад нӕ, фӕлӕ цалынмӕ фӕлварӕнтӕ уа, экзаментӕ райса, уӕдмӕ кӕд афтӕ зӕгъа, мӕ зӕрдӕ аивтон цыдӕртӕ. Фӕлӕ мын ацы фӕлварӕны, мын ацы педагогон фӕлварӕны та афтӕ сӕ иудзинад куыддӕр сӕ ахаст дӕр аивы, хуыздӕрӕй банкъарынц, цӕмӕн ӕрбацыдысты, мӕнӕ зӕгъӕм, Марк афтӕ зӕгъы, ӕмӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты. Хатгай мӕнӕ фыццаг аз ахӕмтӕ дӕр ма дзы уыди, ӕмӕ-иу загътой, мӕн мӕхи нӕ фӕндыди, фӕлӕ мӕ ахуыргӕнӕг ӕрбарвыста. Ӕмӕ кӕд ахуыргӕнӕгӕй кӕд ӕмбӕрста хъӕуы дӕ, зӕгъгӕ, афтӕ ма тыхмитӕ ничи кодта, фӕлӕ дын кӕд уынаффӕ скодта ӕмӕ дын хуыздӕрӕн кӕд рауади. Ӕмӕ ахӕмтӕ дӕр ис, ӕмӕ сӕхи фӕндонӕй нӕ, фӕлӕ ӕрӕфсӕрмӕй бацыдысты ӕмӕ баззадысты, ӕмӕ ӕрбацыдысты, ӕмӕ педагогон студенттӕ систы. Уый дӕр хорз у. Уӕддӕр ахуыргӕнӕг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ахуырдзауты хуыздӕр зоны, кӕд сӕхицӕй дӕр афтӕ зӕгъӕн ис. Гъемӕ нӕм мӕнӕ дыккӕгӕм курсы ӕртӕ ис. Мӕнӕ фарон нӕм иу чызг ӕрбацыди. Ацы хатт дӕр дыууӕйӕ фӕлвӕрдтой, фӕлӕ мӕнӕ ацы фӕлварӕн нӕм Дианетта мӕнӕ баззади, абитуриент. Ома дзы ацӕуын фӕхъӕуы фӕлварӕн. Кӕй бафӕнда, уыдон иууылдӕр нӕ ацӕудзысты уыцы фӕлварӕнтӕ. Педагогон фӕлварӕн кӕй хонынц. Хӕслӕвӕрд сыл нӕй, сӕхи куыд бафӕнда, афтӕ бакӕндзысты, фӕлӕ мах та сын ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Афтӕ нӕ, зӕгъгӕ, мын афтӕ нӕ зӕгъӕн, цӕмӕ управление уӕм уыди, зӕгъгӕ, Дисы мӕ бафтыдта, ды Советон Цӕдисы цардӕн цы зоныс? Мах Маркимӕ зонӕм, фӕлӕ ды Советон Цӕдисы цардӕн цытӕ зоныс? кодтон советон рӕстӕджы. Ӕмӕ хорз уыд. Ӕмӕ уыцы самоуправление, ома иу урок радтон ӕмӕ сдӕсны дӕн, нӕ? Иу хатт, иу бон директорӕй бакуыстон ӕмӕ алцыдӕр зонын. Ома йын раиртасдзынӕ иу бонмӕ, ам та фылдӕр рӕстӕг, нӕ? О, ам та стӕй алы сабат дӕр хицӕн факультеттӕм иу ацыдысты, ӕмӕ хицӕн методикӕмӕ байхъуыстой. Мах дӕр иу уыцы иу хуызӕттӕ кӕм стӕм. Нӕ зонын, мама афтӕ кӕсы. Афӕрсӕм уӕдӕ Дианӕйы. Диана, ды куы бацыдтӕ ирон филологийы факультетмӕ мӕнӕ мӕ ных сарӕзтон, зӕгъгӕ, уый дын кӕй хъуыды уыди? Дӕуӕн ӕй дӕ ахуыргӕнӕг загъта, ӕви дӕхи бафӕндыди дӕхи ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй бафӕлварын? Мӕн сразӕнгард кодта ацы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Басираты Ларисӕ, фӕлӕ мӕхи дӕр тынг фӕндыди, уымӕн ӕмӕ йӕ куы йӕм кастӕн, урок куыд дӕтты махӕн, уӕд сразӕнгард мӕ кодта ацӕуын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕйӕр куы ауадтӕ уроктӕм, нӕ, фыццаг уал дӕ бафӕрсон, цӕмӕй къласмӕ бакъахдзӕф кӕнай, уый тыххӕй дӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ ахуыр скодтой, цӕттӕ дӕ скодтой. Нӕ? Цавӕр уыдысты уыцы ахуыртӕ, дӕ зӕрдӕ дӕхиуыл цас дардтай, мӕ ныртӕккӕ мӕ бон урок раттын уыдзӕни, зӕгъгӕ? Фыццаг тынг мӕт кодтон, ӕнӕзонгӕ сабитӕм куы бацӕуон, уӕд мӕм цы цӕстӕй ракӕсдзысты. Фӕлӕ урок куы фӕцис, уӕд мӕм афтӕ каст, цыма сӕ тынг рагӕй зонын, уымӕн ӕмӕ Алайнаг гимназы скъоладзаутӕ разындысты тынг зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ сӕрӕн. Уый ма скъола дӕр ахӕм у, нӕ ӕмӕ уым сывӕллӕттӕ дӕр цыма хицӕн кӕнынц, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Фӕлӕ ма зӕгъ, Диана, ермӕнӕ уыцы уроктӕ куы ацыдтӕ, фӕлварӕн дӕ царды зӕгъӕнимӕ фыццаг фӕлварӕн уал уыди, уӕд куыд бамбӕрстай ӕмӕ цы бамбӕрстай, ахуыргӕнӕджы куыст цавӕр у? Ӕз бамбӕрстон, уый мӕ ахуыргӕнӕджы куыст у тынг ахсджиаг. Стӕй ма нын ацы проект дӕтты фадат ахӕм фадат, цӕмӕй бамбарӕм, ахуыргӕнӕджы куыст тынг хъӕугӕ кӕй у, стӕй нӕ фидӕны цы дӕсныйад хъуамӕ равзарӕм, ууыл дызӕрдыг дӕр нал фӕкӕнӕм. Ӕмӕ дӕм ӕнцон фӕкаст ӕви зын? Ӕнцон. Ӕнцон дӕм фӕкаст? Мӕ уый ӕрзӕгъӕм дӕ алайнаг гимназмӕ бацыдтӕ, фӕлӕ ӕрындӕр скъоламӕ куы, ба, куы, куы дӕ барвитой, бынтон нӕзонгӕ, уӕд та зонындзинӕдтӕ кӕцӕй исгӕ сты цымӕ? Уым ӕндӕр рӕтты гӕнӕн алыхуызон сывӕллӕттӕ вӕййынц. Уый та дӕ институты сахуыр кӕндзысты, Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕз зӕгъон, ӕз уыдтӕн уыцы ахуыры, уыдтӕн ӕмӕ йӕ федтон, ӕмӕ мӕнӕ уырыссагау куыд фӕдзурынц мягкая сила, зӕгъгӕ, soft power, ахӕм цыдӕр сусӕгдзинад ис ацы чызджы. Афтӕ сабыр тых, афтӕ сабыр хъомыс, йӕ куыд схонын нӕ зон, афтӕ уыцы сабырӕй, уыцы уӕзданӕй, афтӕ куыддӕр йӕ мидбылты бахудти, райдыдта, ӕмӕ цыма афтӕ адӕм кӕсгӕ сывӕллӕттӕй зӕгъын, сывӕллӕттӕ йӕм афтӕ кӕсгӕ баззадысты, ӕмӕ зоны, кӕс-ма, куыдтӕ зоны, афтӕ сӕ куыд ӕрсабыр кодта, ӕмӕ сӕ куыд. Ӕмӕ стӕй Диана равдыста, уӕддӕр фылдӕр горӕтаг сывӕллӕттӕ сты, Алайнаг гимназ дзӕбӕх гимназ у, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр горӕтаг сывӕллӕттӕ сты. Ӕмӕ Диана та сын равдыста, мӕнӕ тыгъдад аразын куыд хъӕуы, йӕ иу уырыссаг ныхас дӕр нӕ загъта. Афтӕ иронау, иронау, ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстой, ацы чызгимӕ дзурын хъӕуы иронау. Ӕмӕ хёй нын нӕ фаг кӕны нӕ ахуырты, ӕвӕццӕгӕн, ома алчидӕр зоны, нӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ уырыссагау дӕр ӕмбарынц, уырыссагау дӕр дзӕбӕх дзурынц. Ай та цыма уырыссагау дӕр нӕ зоны. Афтӕ цыдӕр, афтӕ йӕхи куыддӕр ауагъта, цыма сӕ сайгӕ акодта, афтӕ цыдӕр йӕ сусӕгдзинад нӕма бамбӕрстон. Фӕкастон ӕм, цыдӕр методикӕ йӕм ис йӕхимӕ. Цы иртасат у, йӕм ӕвӕццӕгӕн ын ӕрдзӕй лӕвӕрд у. Марк, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ уым ацас цыппар иу сертификат райстой, нӕ? Мыййаг, уӕ цӕст фӕдарут, мӕнӕ чи сахуыр кӕнынмӕ фӕлварӕнтӕ чи радты, уыдонӕй фӕстӕ скъолатӕм цал проценты бацӕуы? Ерманы ацы проекты чи бацархайы, уыдонӕй? Уымӕ мах лӕмбынӕг цӕстӕнгас, фӕлӕ нырма бӕрӕг нӕма у. Дыккӕгӕм кълас, дыккӕгӕм курсы сты нырма. Нан ахуырмӕ чи бацӕуы, уал уыдоны кой кӕнын. Ахуырмӕ чи бацӕуы, уый фӕстӕ та йӕ фӕндаг скъоламӕ нӕ сараздзӕн. Бамбӕрстон ӕй. Иу цалдӕр ныхас уал зӕгъдзынӕн проектӕн йӕ миниуӕг цы у, уый. Исӕм цалдӕр къӕпхӕны. Йӕ фыццаг къӕпхӕн у Германы Дианӕйы хуызӕн ӕвзӕрст чи рцыди, уыдон хауынц скъолатӕн сӕхимӕ. Уый уал дын ӕвзӕрсты къӕпхӕн. Дарддӕр цӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, сбӕрӕг кодта, чи йӕм ӕрбацӕудзӕн, уыцы скъоладзауты. Ӕмӕ сын уавӕртӕ радта, алыхуызон уавӕртӕ. Уый дын ахуыргӕнджытӕй райдай ӕмӕ студенттӕй фӕу. Уый дыккаг къӕпхӕн. Ер университетмӕ хауынц методикон ӕгъдауӕй, теоретикӕ, дарддӕр та практикум ӕгъдауӕй. Уыдон дӕр университеты кусджытӕ сты. Фӕлӕ ма дзы ис скъолатӕ, кӕцытӕ ӕхсызгонӕй бар радтой, зӕгъгӕ, ӕрбацӕут махмӕ ӕмӕ гом уроктӕ раттут. Уӕхи бавзарут, куыд ын рауайдзӕн. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг уымӕ цӕттӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Гом урок цӕмӕй радта Ерманы Диана куы рлӕууыди фыццаг хатт скъоладзауты раз, уӕд ӕм фыццаг фӕкасти, зӕгъгӕ, сарӕхсдзынӕн ӕви не сарӕхсдзынӕн, фӕлӕ рагацау сарӕхсти. Ӕмӕ бамбӕрста, мӕ бон бауыдзӕни, ныфсджынӕй. Уыйбӕрцӕй бацӕттӕ кодтой, стӕй уӕд ма йӕхи фӕндон дӕр ӕмӕ баиу сты иумӕ, ӕмӕ йӕ уроктӕ дӕр хорз рауадысты. Йе иннӕтӕн дӕр афтӕ. Уӕдӕ абон мах арфӕ куы нӕ ракӕнӕм уыцы скъолатӕн, кӕцытӕ бар радтой, зӕгъгӕ, ӕрбацӕуой, йӕхи фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, ӕмӕ хъуамӕ сбӕрӕг кӕна, мӕн у ӕви нӕу ахуыргӕнӕджы куыст. Йӕ уыцы рӕстӕг у. Йе рдӕбон Советон Цӕдисы рӕстӕг ӕрхъуыды кодтат, уым ӕндӕр миниуджытӕ уыди. Ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын, уымӕн ӕмӕ дзы акуыстон. Ӕмӕ-иу уӕлдай цӕстӕнгас лӕвӕрд цыдис скъоладзаутӕ, кӕцытӕ скъола фесты ӕмӕ ма сӕм кӕд мыййаг куыстмӕ дӕр бацыдысты ӕмӕ цыдӕр рӕстӕг акуыстой, уӕд уыдонмӕ лӕвӕрд цыди ӕндӕр цӕстӕнгас. Уӕд ӕфсадӕй фӕстӕмӕ чи сыздӕхти, уыдонмӕ дӕр-иу уыди ӕндӕр цӕстӕнгас. Уӕдӕ-иу университет ӕмӕ институт лӕмбынӕг кастысты, зӕгъгӕ, спорты дӕм кӕд мыййаг О, ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, йе та аивады, уӕд уыдонмӕ дӕр хицӕн цӕстӕнгас уыди. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абоны рӕстӕг ӕмӕ уыцы рӕстӕг бынтон иухуызон не сты. Сертификаты кой не скодтай, зӕгъгӕ, кӕсут сӕм, ӕви сӕм нӕ кӕсут. Мӕнӕн уӕлдай ӕхсызгон уыди, уымӕн ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет тынг раст уынаффӕ рахаста ацы скъоладзаутӕй чи рбацӕуа университетмӕ, уыдон абон райстой сертификаттӕ. Уыцы сертификатмӕ гӕсгӕ фондз баллы лӕвар кӕны университет йӕ абитуриентӕн. Ӕмӕ алчидӕр зоны, иу балл дӕр бирӕ мары, бирӕ, фондз баллы та ноджы фылдӕр. Ӕмӕ ӕз уым скъоладзаутӕн дӕр загътон ӕмбырды, ӕмӕ Огъуаты Алан дӕр бахахх кодта, зӕгъгӕ, уый мах уынаффӕмӕ гӕсгӕ уый стыр хорздзинад у, стыр ӕнтыстдзинад у, фондз баллы бафтау ЕГЭ-йы баллтӕм, уый, уый, уый бирӕ у, уый тынг бирӕ у. Йӕ министрад лӕмбынӕг кӕсы, фыццаг аз чи фӕци, уыдонӕн сӕ фылдӕр бацыди университетмӕ ӕмӕ спайда кодтой сӕ бартӕй ӕмӕ абон дӕр ахуыр кӕнынц, уымӕн ӕмӕ цы бӕрӕгбон уыди мӕ сертификаттӕ куы уӕрстой, уӕд студенттӕ чи сты, зӕгъгӕ, ӕз дӕр бацыдтӕн фарон, ӕз дӕр ахӕм проекты архайдтон. Ӕмӕ мын бар дӕр радтой, ӕз дӕр бахаудтон университетмӕ. Уый у стыр къахдзӕф, стыр уавӕртӕ ӕмӕ сын бузныг зӕгъӕм паддзахадон университетӕн сӕ Ерма иу ахӕм хъуыддаг, Марк, зонӕм ӕй, ӕмӕ кӕцыдӕр скъолаты цавӕрдӕр предметтӕ ахуыргӕнджытӕ фаг нӕ фӕкӕны. Ӕрдӕбон дӕхӕдӕг загъта, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты фылдӕр хай ацӕргӕ адӕм сты. Ӕмӕ сӕ абон цӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕрыгӕттӕ. Ноджы ма Ирыстоны скъолатӕ цавӕр ахуыргӕнджытӕй цух сты ӕмӕ мыййаг фӕкӕсут, мӕнӕ сертификаттӕ кӕмӕн ратдзыстут, уыдон цӕмӕй уыдоны нымӕц сыхгӕной. Мыййаг дзы ахӕм политикӕ дӕр и? Ӕнӕмӕнг, тынг растӕй бахахх кодта. Кӕйдӕр загъдау, мӕ уд дӕ фӕхъхъау гайддӕр ма загъта эфиры. Тынг лӕмбынӕг сӕм кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ физикӕйы ахуыргӕнджытӕ дӕр, математикӕйы, химийы, англисаг ӕвзаг, хъыгагӕн, уырыссаг дӕр ӕртӕккӕ, уыдон дӕр рӕстӕг, рӕстӕг ничима баурӕдта. Ӕмӕ кары бацыдысты нӕ ахуыргӕнджытӕ чи сты, уыдонмӕ сыл рагацау хъуыды кӕнын хъӕуы ууыл дӕр. Ӕмӕ ер цы скъоладзаутӕ ӕрбацыдысты, ер ӕвдай иу не сты, мӕ уыцы кӕстӕртӕм тынг лӕмбынӕг кастыстӕм, зӕгъгӕ, кӕцы рӕттӕм бацӕудзысты. Фӕнды нӕ, цӕмӕй мӕнӕ математикӕмӕ дӕр ӕрбацӕуой, физикӕмӕ дӕр ӕрбацӕуой, мӕ цыппар азы фӕстӕ нӕ бон сӕхгӕнын куыд уа. Герман ноджыдӕр иудзинад нӕ республикӕйы сӕргъыл Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ нӕ бон у ӕртӕккӕ фӕстаг курсты чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр нӕ бон у ӕрбакӕнын ӕмӕ ма сын ноджы сӕ мыздмӕ дӕр ноджыдӕр бафтауын ӕвдгай минтӕ. Ӕмӕ уый дӕр хорз уынаффӕ у республикӕйы, цӕмӕй кӕстӕртыл гыццыл фӕхӕцӕм, уый сӕ уавӕртӕ цӕмӕй фӕхуыздӕр уой, уый. Ер нӕ бӕргӕ фӕнды, цӕмӕй иууылдӕр ӕрбацӕуой мӕ ахуыргӕнӕджы ном райсой. Хёсы бӕрӕгбон та ногӕй та йӕм къухӕй амонын ректормӕ дӕр сусӕгӕй бадзырдтон, куы федтон ӕмбырды лӕппутӕ, лӕппутӕ, мӕ ма иу дыууӕ куы уыдаиккой, уӕд ма ӕндӕр хъуыд, фӕлӕ фынддӕсӕй фылдӕр се хсӕн. Ӕмӕ сӕм куы бакастӕн, уыцы аив рӕсугъд лӕппутӕ ӕмӕ ма сӕм бацыдтӕн ӕмӕ сын афсӕм, мах уӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, сахуыр кӕнут ӕмӕ скъолатӕм ӕрбацӕут. Тынг ахсджиаг, Эльмира бахатыр кӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ сертификаттӕ чи райста, уыдоны фылдӕр цавӕр дӕсныйӕдтӕм бацӕуын фӕнды? Алыхуызӕттӕ. Фӕрсгӕ дӕр сӕ бакодтам. Ӕмӕ дзы ныфсджынӕй ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ математикӕмӕ цӕуынц, программированиемӕ цӕуынц, информатикӕмӕ цӕуынц, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм цӕуынц. Гер мӕ фарсмӕ чи бады, уый равзӕрста ирон ӕвзаджы филолог. Ирон филологимӕ. Ма алы хуызӕтты. Бамбӕрстон, бузныг. Эльмира, дӕ ныхас райстон бахатыр. Мӕнӕ кӕронмӕ Марк Йодоныл ма иу ном бафтауон. Мӕнӕ иумӕйаг проект нӕ загътай, фӕлӕ кӕй хъӕппӕрисы рацыди уыцы хъуыддаг, уый зӕгъын хъӕуы. Уый Зӕгӕлты Зӕлинӕ, махӕн проректор у, ахуырадон проректор. Ӕмӕ фыццаг бацыди министрадмӕ, министримӕ аныхас кодта, радзырдта йын, стӕй Огъуаты Аланмӕ бацыди. Ӕмӕ махӕн ӕй куы радзырдта, мӕнӕ декантӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн, уӕд бауырныдта, ӕз ӕй цӕмӕндӕр зӕгъын, ӕви цы у хынджылӕг, зӕгъын, гыццыл сывӕллӕтты сӕхӕдӕг ницыма сахуыр кодтой, афтӕ сӕ скъоламӕ бахӕн. Фӕлӕ сӕттыныл раст нӕ уыдтӕн. Министр ӕмӕ ректор раст уыдысты. Уымӕ кусгӕ кодтон, фӕлӕ уырнгӕ мӕ нӕ кодта. Дзӕбӕх бакуыстон, фӕлӕ мӕ зӕгъын, ӕрдзы цавӕр фӕстиуджытӕ уыдзӕни хатдзӕгтӕ. Фӕлӕ дзы ис тынг дзӕбӕх дзы ис. Мӕ мӕнӕ Дианӕ нӕ бафарстай, кӕй амындӕй. Дианӕйӕн ис диссаджы ахуыргӕнӕг. Басраты Ларисӕйы хуызӕн ахӕм амонд фӕци уӕ кълас ӕмӕ дӕу дӕр. Ахӕм ахуыргӕнджытӕ стӕм сты. Дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ нӕм ис, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Стӕй ма мӕнӕ Айлайнайы гимназы куы уыдысты, Озы Колхидова Эльвира, Эльвира Колхидовна, зӕгъгӕ, ӕмӕ Фариза Львовна ахӕм цин кодтой. Сӕ къласмӕ ӕрбацыди ӕмӕ уым лӕвӕрдта уыцы ахуыр. Ӕмӕ йыл ахӕм цин кодтой, мӕнӕ цы зӕрдӕргъӕвд сывӕллон ӕрбацыди, зӕгъгӕ, мӕнӕ куыд дзӕбӕхӕн уайы. Афтӕ нӕ уыди? Цӕмӕй бамбӕрстай, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ? Исты дын загътой? Сӕ цӕстӕнгасӕй дӕр ӕй бамбӕрстон. Сывӕллӕттӕ? Ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕнджытӕ куы кастысты, уыдон дӕр уым бадтысты урок рӕстӕг ӕмӕ афтӕ йӕм кастысты уыцы Диана, ма дӕхӕдӕг та цавӕр хатдзӕг рахастай Ермына уымӕ кусгӕйӕ? Кусгӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уым дӕхи куы бафӕлвӕрдтай, уӕд цавӕр хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕ? Бӕстондӕрӕй банкъардтон, цы фидӕны цы дӕсныйад хъуамӕ равзарон, уый ӕнӕмӕнг хъӕугӕ кӕй у ӕмӕ мӕ уырдӕм кӕй фӕнды, уый. Ир ницы хъуыды дӕ аивдзӕни ӕмӕ скъола каст куы фӕуай, уӕд бацӕудзынӕ ӕрмӕстдӕр ирон филологийы факультетмӕ. Сау фӕрцы. Ӕндӕр дӕ зӕрдӕ никуыдӕм уал ӕхсайы абоны онг. Хор. Емӕ дӕ фӕндтӕ дӕ къухы бафтӕнт. Сымахӕн стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ чи кӕсы, уыдонӕн дӕр гӕнӕнимӕ фӕзминаг фӕуа мӕнӕ Дианӕйы дӕнцӕг. Бузныг сымахӕн. Бузныг. Диана, дӕуӕн дӕр дӕ фӕндӕгтӕ уӕрӕх уӕнт. Бузныг. Хорз ахуыргӕнджытӕ уыд абон курдиатджын нывгӕнӕг, гравер Зӕнджиаты Сосланӕн дӕр. Райгуырд ӕмӕ схъомыл Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ зӕрдӕйы сфӕлдыстадон цӕхӕр кӕй ис, уый йӕ сабибонтӕй дӕр бӕрӕг уыд. Ахуыр кодта Тауаситы Сослӕнбеджы номыл аивӕдты скъолайы, уый фӕстӕ та Цӕгат Кавказы хӕххон-технологон университеты зӕрингуырдты кафедрӕйы. Алмасимӕ архайыны тыххӕй сахуыр кодта сӕрмагонд скъолайы Уӕрӕсейы. Нӕ республикӕйы культурӕйы колледжы ансамблы национ уӕлӕдарӕс та йӕ рӕстӕджы саив кодта фӕлындӕттӕй. У Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг. Ныртӕккӕ цӕры ӕмӕ кусы Мӕскуыйы зӕрингуырдты ӕрмадз дуканийы. Ӕрӕджы сси мемориалон фонд Карл Фабержейы кады нысан Михаил Перхины стыр ордены лауреат. Михаил Перхин, зӕгъдзынӕн уын ӕй, цард нудӕсӕм ӕнусы дыккаг ӕмбисы. Ӕмӕ уыд компани Фабержейы курдиатджындӕр зӕрингуырд. Фаберже цы фӕндзай хъуыстгонд ай кӕй у хъуыстгонд, уыдонӕй Перхин скодта дыууын аст ӕмӕ ныр уыцы Михаил Перхины орденӕй саккаг кодтой Зӕнджиаты Сосланы. Фабержейы компанийы куысты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ техникӕ йӕ къухы иттӕг хорз кӕй ӕфтынц, уый тыххӕй. Ацы аз хӕрзиуӕг радтой ӕрмӕст дыууӕ адӕймагӕн, уыдонӕй иу не мзӕххонӕн, Сосланӕн. Ныртӕккӕ нын йемӕ ис бастдзинад ӕмӕ йемӕ аныхас кӕндзыстӕм. Сослан, дӕ изӕр хорз хъусыс нӕ? Кӕй изӕр, уый хорзӕх уӕд. Дӕ изӕр хорз, ӕмӕ дын арфӕ кӕнӕм, цы хӕрзиуӕг дын радтой, йе уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, дӕ царды ацы хӕрзиуӕг ӕппӕтӕй зынаргъдӕр у абоны онг? Чи зоны, о, афтӕ зӕгъӕн дзы ис. Ага, хорз. Ну уый та, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Нывгӕнӕджы дӕсныйад дын чи бауарзын кодта? Мын ам абон дӕр дзурӕм мах дӕсныйад куыд равзаргӕ у ӕмӕ фӕстӕ дӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуа, ахӕм куыст куыд ссарай, зӕгъгӕ, дӕуӕн нывгӕнӕджы дӕсныйад чи бауарзын кодта? Кӕнӕ та цы, ӕвӕццӕгӕн? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы зӕгъон, мӕ Тауаситы Сосланбеджы номыл сывӕллӕтты аивадон скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕд дзы уым федтон диссаджы хорз адӕймаг, мӕ ахуыргӕнӕг Короты Заремӕ Алыксандры чызг. Йер иннӕ та Быдтаты Азӕ Владимиры чызг, йер дӕр дзы директорӕй кусы ӕмӕ уыдон мӕм бауарзын кодтой нывгӕнын. Уый фӕстӕ та мӕ царды уыдис ахӕм адӕймаг, хъыгагӕн, нал и, Хъайтыхъты Георгий Сосланбеджы фырт. Уый дӕр мын тынг фӕкасти нывгӕнӕны тыххӕй. Ныр зӕрингуырдмӕ та ме ргом раздӕхта, ӕвӕццӕгӕн мӕ афтӕ куы зӕгъон, мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг, уый у Уазиаты Аслан, Хуыцау ын бирӕ азтӕ раттӕд. Мӕ сын стыр бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр. Уыдоны руаджы, ӕвӕццӕгӕн, бауарзтон ацы хъуыддаг. Цы диссаг уӕддӕр ахуыргӕнӕгӕй цас бирӕ аразгӕ у Ӕрыдоны фӕрцы. Дӕуӕн дӕ фӕндаг лӕгъздӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр разынди. Сослан, ныртӕккӕ дӕр ма куысты дӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? О, куысты дӕн. Ӕмӕ дӕ дӕ къах хӕдзармӕ нал хӕссы ӕви дӕ уал сахатмӕ баззайын фӕхъӕуы куысты? Вӕййы ахӕм куыст, вӕййы мӕ дзы баззайын. Бирӕ цыдӕр ахӕм гыццыл куыстытӕ дӕр вӕййы, что афтӕ дӕр рауайы мӕ баззайын фӕхъӕуы. Ӕрдӕбон загътам, демӕ ныхас куы райдыдтам, уӕд ӕмӕ дын орден радтой мӕнӕ Фабержейы традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ дарддӕр кӕй ӕххӕст кӕныс, йе уый тыххӕй. Компанийӕ банымадта ӕмӕ уый аккаг дӕ. Зӕгъ-ма, дӕ къухы, дӕ къухӕй цы рацӕуы, уыдон Фабержейы дзаумӕттимӕ цы иу кӕны? Фаберже хъуыстгонд у уырыссагау зӕгъдзынӕн горячая эмаль. Уымӕй хъуыстгонд у, мӕ зӕххы цъарыл иуылдӕр зонынц. Ӕмӕ мах компани дӕр уый ӕвӕрд у, мӕ йыл кусӕм мах дӕр. Фабержемӕ нӕ иу кӕны. Мӕнӕ ныртӕккӕ режиссертӕ цы нывтӕ вдисынц, уыдон иууылдӕр сты, дӕ къухӕй чи рацыд, ахӕм дзаумӕттӕ. Науи дын дӕхицӕн ахӕмимӕ, мӕнӕ дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр чи цӕуы, хӕстӕгдӕр кӕмӕй райстай, ахӕм дзаума? Мӕнӕ кӕмӕ кӕсӕм, уыдонӕй? Кӕмӕ кӕсӕм, уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Буратино. Вер? Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ здахы гыццыл куы уыдыстӕм, уыцы замантӕм, ӕцӕгӕн, уый тыххӕй цыдӕр хъармдзинад, фӕлмӕндзинад уый нӕ зӕрдӕйы райхъал кӕны. Зӕрингуырд суӕвын ӕнцон нӕу, стӕй се ппӕт, ӕвӕццӕгӕн, зӕрингуырдтӕн суӕвын нӕ рауайдзӕн. Ермӕнӕ зӕгъӕм, мӕн ӕрбадын кӕ, уӕд ӕппындӕр мын дзы ницы рауайдзӕн. Уымӕн мӕ уым хъӕуы хиуыл кусын, стӕй дзы фӕразондзинад хъӕуы. Афтӕ дӕр вӕййы мӕ бон изӕрмӕ цыдӕр дзаумайы сӕр ныггуыбыр кӕныс мӕ ууыл фӕкусыс, афтӕ дӕр рауайы? Уӕдӕ вӕййы афтӕ мӕ сыстын дӕр дӕ бон нал вӕййы, афтӕ дӕ йӕхимӕ айсы уыцы куыст. Афтӕ дӕр ма исгӕ кӕны, уый у ахсджиаг. Уӕдӕ, уӕдӕ. Фӕлӕ ма уӕддӕр цымыдисаг мӕм фӕкасти Сослан уыимӕ, дзырдӕн зӕгъӕм, Фабержейы специалисттӕ йӕ рӕстӕджы се ргом аздӕхтой скифаг зӕрингуырдты куыстытӕм. Нӕ? Ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕйдӕр фӕцыди, уый ӕвдисын райдыдтой сӕ куыстыты дӕр. Цӕмӕй бафӕзмын, цӕмӕй бафӕзмыдтой Фабержейы специалисттӕ скифаг зӕрингуырдты, уый ма нын зӕгъ. Ныр историктӕ куыд зӕгъынц, Фабержейы хӕдзары фӕндаг чи ахуыр кодта, уыдонмӕ, афтӕмӕй зӕгъынц, мӕ Фабержейӕн йӕ Карл Фаберже хъуыстгонд чи у, уымӕн йӕ фыд райдыдта уыцы хабӕрттӕ кӕнын. Фӕлӕ фыдӕн уыйбӕрц нӕ бантысти, Карлӕн цас бантысти. Ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Карлӕн йӕ уӕлӕмӕ фӕндаг байдыдта Мӕскуыйы 1882 азы уыди ӕппӕтуӕрӕсейон аивадон ӕмӕ промышленнон равдыст. Мӕйом Иосы скифаг эрӕй уырыссагау фӕхонынц репликӕ. Ома йӕ копитӕ скодта скифаг куыстытӕн. Ӕмӕ паддзах алы Сослан, ома археологтӕ кӕй ссардтой, уыцы дзаумӕтты халдихтӕ скодтой, афтӕ? О, о, мӕ сӕ афтӕ хорз скодта, мӕ уыцы равдысты архайдта Алыксандр паддзах, мӕ бинойнаг Мария Федоровна. Мӕ уыдон уыцы куыстытӕ федтой, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди, ӕмӕ паддзах загъта, цӕмӕй уыцы куыстытӕ сывӕрдтой, сывӕрой Эрмитажы. Цы Эрмитажы сывӕрдтой, куыд мӕнӕ тынг хорз конд куыст, ахӕмтӕ. Мӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ Алыксандр йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта Карлыл мӕ йын заказтӕ кӕнын байдыдта. Ныр фыццаг заказ куадзӕнмӕ йын скодта йӕ фыццаг ӕйчытӕй йӕ фыццаг. Курочкӕ дӕр ма схуыдтой ахӕм айк. Уый йӕ бинойнагӕн скодта Алыксандр ӕмӕ бинойнаджы зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди, ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ райдыдтой алы аз дӕр куадзӕнмӕ ногӕй кӕнын уыцы фирмӕйы. 1885 азы та кадджын ном радтой Фабержейӕн Алыксандры барӕй. Куыннӕ у Сослан, ӕмӕ скифаг фӕд Фабержейы компанийы дӕр кӕй ис ӕмӕ кӕй баззад, уый ӕхсызгон у. Сослан, иу фарст ма мӕм и, кӕд гӕнӕн и, уӕд ын цыбырӕй дзуапп ратт дӕ хорзӕхӕй. Дӕ куысты тынгдӕр ды цӕмӕ бӕллыс абон? Ӕцӕгӕн ӕмӕ мах куысты ахӕм куыст у, ӕмӕ дзы цасфӕнды куы ахуыр кӕнай, уӕддӕр дзы бӕрзонддзинадмӕ нӕ бахиздзынӕ. Ӕмӕ цас фылдӕр бантыса, ӕвӕццӕгӕн, уый у амонд. Дӕ куысты мидӕг куы йӕ уарзай, уӕд дзы цас фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ цӕуа, ӕвӕццӕгӕн, уый ӕндӕр мах куысты мидӕг ахӕм лӕг нӕй мӕ зӕгъдзӕни иуылдӕр ӕй зонын. Нӕй дзы ахӕм. Цас фылдӕр ахуыр кӕнай, цас фылдӕр кусай, уыйбӕрц базондзынӕ фылдӕр. Сослан, стыр бузныг дын, тынг дзӕбӕх ныхӕстӕ загътай, дӕ фӕндтӕ дӕ къухы бафтӕнт. Стыр бузныг сымахӕн дӕр уе рхъуыдыдзинадӕн. Дзӕбӕх ут. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, зӕрдыл нырлӕууын кӕндзынӕн, ныртӕккӕ нын бастдзинад уыди Мӕскуыйы цӕрӕг зӕрингуырд Зӕнджиаты Сосланимӕ ӕрӕджы йын радтой стыр кадджын хӕрзиуӕг. Ууыл аныхас кодтам нӕ программӕйы. Уыйадыл уал нӕ программӕйы ацы хай фӕци, дарддӕр фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Ӕрвылаз 13 февралы сбӕрӕг кӕнынц радиойы ӕппӕтдунеон бон. Сфидар ӕй кодта ЮНЕСКО 2011 азы ӕмӕ нысан у радио куыд хабархӕссӕг фӕрӕз цас ахсджиаг у, уый ӕхсӕнады зӕрдыл лӕууын кӕнын. Абон та ацы бон та равзӕрстой уымӕн, ӕмӕ 1946 азы фӕзынд иугонд нациты организацийы радио. Абон дӕр ма радио у адӕмыхӕттытӕ ӕмӕ культурӕтӕ бӕттӕг фӕрӕз. Уый хыгъд Уӕрӕсейы та радиойы бон фӕбӕрӕг кӕнынц ӕвдӕм майы. Махмӕ йӕ официалон ӕгъдауӕй бирӕ раздӕр снысан кодтой 1900 стайӕм азы. Ӕвдӕм майы ӕрмӕст 1995 азы уырыссаг ахуыргонд Алексей Попов йе мкусджытӕн равдыста йе рхъуыды. Уый уыд фыццаг радиоприемник. Пайда кӕнын уал дзы райдыдтой Уӕрӕсейы денджызон флоты науты. Уый фӕстӕ иннӕ ӕфсӕдтыл дӕр апарахат. Ацы хъуыддаджы уырыссаг ӕфсад фӕсарӕйнӕгтӕй уыд раззагдӕр. Фӕстӕдӕр Попов зӕгъдзӕн, ӕз дӕн уырыссаг ӕмӕ мӕ зонындзинӕдтӕ, стӕй мӕ куыст нывонд кӕнын мӕ фыдыбӕстӕйӕн. Ӕз сӕрыстыр ӕмӕ амондджын дӕн ног бастдзинады хуыз фыццагдӕр Уӕрӕсейы кӕй фӕзынд, уымӕй. Цӕгат Ирыстоны уӕдӕ фыццаг радиойы зӕлтӕ айзӕлдысты 1935 азы. Уӕдӕй абонмӕ бирӕ ивддзинӕдтӕ баййӕфта, фӕлӕ цӕры, рӕзы ӕмӕ алы райсом йӕ эфир райдайы ног бон арфӕтӕ ӕмӕ хабӕрттӕй. Нырыккон ирон радиойыл ӕрныхас кӕныны тыххӕй йӕ рӕстӕгыл нӕ студимӕ фӕхуыдтам радио Аланийы шеф-редактор амонӕг Балаты Ритӕйы. Ритӕ, дӕ изӕр хорз. Уый изӕр хорз, стыр бузныг уын абоны ӕрбахуынды тыххӕй. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Стыр бузныг, Люда, ды дӕр ӕмбар дарыс мӕ, дӕу дӕр йӕ хорзӕх уӕд. Бузныг. Ритӕ, нӕуый ды дӕр. Ӕмӕ ӕз дӕр ацардыстӕм ма советон рӕстӕджы, абонмӕ цӕмӕдӕр советон рӕстӕгмӕ ме ргом тынг здахын. Ӕмӕ уӕд радиоприемник чи, уый кӕй хӕдзары нӕ уыд, иу ахӕм ӕвӕццӕгӕн нӕ уыд, зын ссарын уыди ахӕм хӕдзар. Ӕвӕццӕгӕн сымахмӕ дӕр уыдаид, уӕхимӕ. Ӕнӕмӕнгӕй. Хъуыды ма йӕ кӕныс, дӕ уарзондӕр рауагъдтӕ цавӕр уыдысты, цы уарзтай, цӕмӕ уарзтай хъусын уӕд? Ахайдӕр лӕууы мӕ зӕрдыл. Нӕхи радиойы кой кӕнӕм ирон радиойы, уӕд тынгдӕр бадардтон мӕ зӕрдыл Хурзӕрин хуындис, амыдта йӕ Чеземты Ӕхсар. Дзӕнӕты бадинаг. Ӕмӕ-иу Хёсы бакастмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Уымӕй дарддӕр уӕрӕсейаг радио, Советон Цӕдисы радиойы та мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты фӕсивӕдӕн, кӕстӕртӕн цы бакастытӕ уыдис, уыдонмӕ. Уыдонмӕ дӕр ӕнӕмӕнг хъуыстон. Алы райсом дӕр уыди Пионерская зорька. Стӕй уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис театр у микрофона. Хёсы бакаст дӕр уымӕ дӕр тынг уарзтон хъусын. Нӕхи радиойы кой кӕнон, уӕд та мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон музыкӕйы, ирон зарджыты концерттӕ. Радиобакасттӕ дӕр ӕнӕмӕнг, фӕлӕ куыддӕр аивадимӕ баст чи уыди, уыдон мын зынаргъдӕр уыдысты. Уый ӕвӕццӕгӕн уымӕн ӕмӕ дӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ ды дӕ актрисӕ. Куыд рауад, афтӕ мӕ радиомӕ ӕрбацыдтӕ, стӕй дын дӕ уыцы зонындзинӕдтӕ радиойы ма баххуыс кӕной, уымӕн уӕвӕн нӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕгӕйдӕр афтӕ у. Мӕхицӕн студийы саразын гыццыл театр. Ӕмӕ кӕд мӕ чи мӕм хъусы, уыдоны уынгӕ нӕ фӕкӕнын, уӕддӕр мын микрофоны уылты семӕ вӕййы тынг ӕнгом бастдзинад. Цыма йӕ фенкъарын, чи мӕм хъусы, уыдоны сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ цӕуы, куыд мӕм хъусынц, уыдӕттӕ иууылдӕр зӕрдӕйӕ фембарын. Ӕмӕ йӕ куыд фембарыс, мӕ куыд фенкъарыс, дӕ цӕстытыл исты фӕуайы? Цӕстытыл нӕ фӕуайы, ӕвӕццӕгӕн уый зӕрдӕйы мидӕгӕй йӕ куыддӕр ӕмбарын. Ӕмӕ мын хиуӕй фӕдӕтты ӕхцондзинад. Театримӕ кӕй не сбастон, мӕ хъысмӕт, ууыл иунӕг хатт дӕр нӕ фӕфӕсмон кодтон. Кӕд ӕмӕ ахуыр тынг хорз кодтон ӕмӕ фтыди мӕ къухы, уӕддӕр уый фӕстӕ радио куы равзӕрстон, уӕд ыл мӕ зӕрдӕ нал сивтон ныр 40 азы. Ацы аз радиойӕн куыд загъта, афтӕмӕй уыдзӕнис стыр юбилей, 95 азы фӕззӕджы сӕххӕст уыдзӕнис. Ӕмӕ уыдонӕй 40 азы сты мӕн. Уый гыццыл дӕр нӕу. Ӕмткӕй йыл цас цӕуы, уый куы анымайай, уӕд. Рита, ер абон хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ сты алыхуызон. Газет, телеуынынад, интернет, радио. Ер алчидӕр сӕ йӕхи бынаты ис, алкӕмӕн дӕр йӕхи тых ӕмӕ хъомыс и. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ радио ер ӕппӕт ацы цӕгты кӕцы бынат ахсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд тӕрсын кодтой, телеуынынад куы фӕзынди, уӕд-иу загътой, радио амӕлдзӕни. Стӕй уӕд уый фӕстӕ интернет куы фӕзынди, уӕддӕр та загътой, радиомӕ ма кӕй хъӕуы, интернеты ис алцыдӕр бакӕсӕн, базонын, байхъусын, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ радио хӕрзӕ цӕгӕй йӕм куы ркӕсӕм цӕгтӕй, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ис тӕккӕ фыццаг бынаты. Уымӕн ӕмӕ бирӕ адӕмтӕ хъусынц абон радиомӕ сӕ машинӕты цӕугӕйӕ, сӕ куысты уӕвгӕйӕ. Интернеты дӕр ныртӕккӕ, зӕгъӕм, мах радио Алани ис ӕппӕт хуызы гаджеты, телефоны дӕр, компьютеры дӕр, алы ран дӕр. Мӕнӕ ныххӕц кнопкӕйыл ӕмӕ зӕгъ, Алиса, скусын ма мын кӕн радио Алани. Мӕ дын ӕй уайтагъддӕр скусын кӕндзӕн ӕмӕ байхъусдзынӕ. Уый кӕцыран фӕнды куы уай, дунейы кӕцыфӕнды бӕстӕйы куы уай, хеуӕддӕр. Ӕмӕ хеомӕ гӕсгӕ ӕз фидарӕй ӕууӕндын, радиойӕн амӕлӕн кӕй нӕй, уый. Уый иу хабар. Иннӕмӕй та абон тынг бирӕ ацӕргӕ адӕм нӕ сахуыр сты интернетӕй пайда кӕныныл, ӕндӕр фӕрӕзтӕй, нырыккон фӕрӕзтӕй. Фӕлӕ радио баззади хӕдзӕртты, уӕлдайдӕр хъӕуты, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Хеодонӕн дӕр ӕппӕты фыццаг, мӕнӕ мах куыд сыстадыстӕм райсомӕй, мӕ ӕппӕты фыццаг радио куыд скусын кодтам, Хеодонӕн дӕр афтӕ зынаргъ у. Ӕз ӕй зонын, уый тыххӕй мӕ мӕхӕдӕг хъӕуӕй рацӕугӕ дӕн Хуымӕллӕгӕй ӕмӕ зонын, уым дӕр кӕй хъусынц радиомӕ, ӕмӕ мын кӕй фӕзӕгъынц, къуыхцы кӕм фӕдӕн, хорз кӕм бантысти мӕ къухы, уыдон иууылдӕр. радиомӕ хъусджытӕ, уайтагъддӕр сӕ хъус ӕрцахсы. Нӕ уый тынг диссаг у, стӕй радио Аланийӕн FM тыгъдад куы фӕзынди, уӕд ӕй хъуыды кӕнын, уый нӕ республикӕйы стыр бӕрӕгбоны хуызӕн уыди. О, фадат фӕци, дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕ машинӕты йӕм хъусын, кӕмфӕнды дӕр хӕдзары ног приемникты ма афтӕ дарддӕр. Мӕнӕ дзы ауындзгӕ телефон кӕй радио кӕй нал хъуыди, уый ӕххуыс фӕци. Фӕлӕ иннӕмӕй та цымӕ мӕнӕ уыцы ауындзгӕ радио уӕддӕр цыма мӕнӕ хъармдӕр уыди. Нӕ зонын, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый чи кусы радиойы, уыдонӕй аразгӕ у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Аланийы радиойы абон дӕр ис хъармдзинад. Хер нӕ къорды тыххӕй куы зӕгъон, уӕд иууылдӕр ӕгӕрон уарзт кӕнынц сӕ куыст. Нӕй нӕм, хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕрыгӕттӕ. Ӕрыгон фӕсивӕд зивӕг кӕнынц радиомӕ цӕуын кусынмӕ. Фӕлӕ чи кусы, уыдон иууылдӕр зӕрдӕ уарзынц сӕ куыст ӕмӕ ӕххӕст кӕнынц, нӕ размӕ цы хӕстӕ ӕвӕрд и. Фӕстаг рӕстӕджы рахызтыстӕм мӕнӕ стыр проекттӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ кӕнынмӕ. Гъер зӕгъӕм, мӕнӕ ног къуыри цыппӕрӕмы нӕм ацы аз ӕртыккаг хатт уыдзӕнис радиомарафон «Все для победы». Саразӕм ӕй иумӕ адӕмон фронтимӕ. Ӕмӕ хер дӕр та уыдон дӕр кусынц, цӕттӕ кӕнынц, мах дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Ӕмӕ боны дӕргъы радиомӕ ӕрбацӕуынц волонтертӕ дӕр, аивады кусджытӕ дӕр, ӕфсӕддонтӕ дӕр, госпиталы кусджытӕ дӕр ӕмӕ радзурынц сӕ куысты тыххӕй. Радиомӕ хъусджытӕ та уыцы рӕстӕг ӕхца фембырд кӕнынц. Ӕмӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ нӕ марафоны дӕргъы гӕды ныхас нӕ зӕгъдзынӕн, бӕлвырдӕй нал хъуыды кӕнын, фарон цас ӕрӕмбырд кодтам, уый, фӕлӕ нӕ къухы ӕрӕмбырд кӕнын бафты фӕрӕзтӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ уӕд уый фӕстӕ цы хъӕуы ӕфсӕддонтӕн, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн, хиодон дзы балхӕнынц ӕмӕ сӕ арвитынц. Ахӕм хабӕрттӕ уыдис, ӕмӕ нӕ радиомӕ хъусджытӕй чидӕр фехъуыста, ома, дам, сӕ фӕндыр хъӕуы, ирон фӕндыр. Ӕмӕ фӕндыр дӕр ӕрбахаста радиомӕ, ӕмӕ сын уый дӕр арвыстам. Пьестӕ, мӕнӕ гыццыл пьестӕ. Хиодон ма уыдысты ӕртӕ азы размӕ. Абон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ цы сӕ хъӕуы, цы дзаума сӕ хъӕуы, цы кусӕнгарз хъӕуы, уыдон бирӕ фендӕрхуызӕн сты. Фӕлӕ фыццаг аз, фыццаг дыууӕ азы вот ахӕм хуымӕтӕг дзаумӕттӕ дӕр тынг хъуыдысты. Цы диссаджы хабӕрттӕ ракодта Рита. Ер нӕ уый радио дыууын, зӕгъӕм, 30 азы размӕ куыд куыста, абон бынтон ӕндӕрхуызон кусы. Ӕмӕ уӕм ер радио Алани кой кӕнӕм, уӕд цы дзы фӕзынди ногӕй, сымах уӕхи ногӕй сахуыр кӕнын цӕуыл бахъуыди? Мах дӕр бахъуыдис сахуыр кӕнын нымӕцон студийы кусыныл, ӕндӕр фӕрӕзтӕй пайда кӕнын микрофонымӕ, мӕнӕ кӕд ма йӕ хъуыды кӕныс, цы дынджыр репортертӕ, уыдӕттӕ нал сты, нӕ? Фӕлӕ абон тынг хуымӕтӕджы ӕнцон у ныффыссын дӕ телефоныл. Телефон систай ӕмӕ кӕимӕ ныхас кӕныс, уый ныффыстай, стӕй дзы ис спайда кӕнӕн эфиры. Уымӕй дарддӕр комкоммӕ эфирты дӕр тынг ӕнцон кусӕн ссис. Стӕй канд байхъусынӕй дарддӕр абон ис фадат радиойы эфирмӕ бакӕсынӕн дӕр. Уый тыххӕй мӕнӕн вӕййы видеотрансляцитӕ паддзахадон телерадиокомпани «Аланийы» эфиры ӕмӕ кӕй фӕфӕнды, уый нӕм кӕсгӕ фӕкӕны. Йе зӕгъӕм, мӕскуыйаг ирӕттӕ нӕм арӕхдӕр кӕсгӕ фӕкӕнынц хъусынӕй уӕлдай. Ахӕм фӕрӕзтӕ ис, ног фӕрӕзтӕ, ӕмӕ сыл ӕнцон уыдис сахуыр кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр нӕ куыст бирӕ фенцондӕр кодтой. Хорз. Рита, ир раст зӕгъгӕйӕ, радио ис ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма ныр фӕзынди Кировы районы Змейкӕйы рӕвдауӕндоны дӕр. Уый хуымӕтӕгӕй нӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ сӕхи бынӕттон радио цалдӕр бон размӕ скуыста, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй Кировы районы Змейкӕйы дыккӕгӕм рӕвдауӕндоны. Уыцы хъуыддаг та сырӕзт ныййарджыты лӕварӕй, цавӕр у сабиты радио, куыд кусы ӕмӕ уыцы ногдзинадӕн мидис цӕй мидӕг и, ӕппӕт уыдӕттӕ иртӕста не мкусӕг Ӕлборты Алисӕмӕ йын бакӕсӕм. Къуыри дыууӕ хатты Змейкӕйы дыккӕгӕм рӕвдауӕндоны кӕртӕй нырӕй фӕстӕмӕ хъуысдзысты радиойы зӕлтӕ. Ӕрӕджы сӕм байгом хи радиойы студи «Радуга». Сабитӕ дзы зонгӕ кӕнынц радиойы куысты сусӕгдзинӕдтимӕ. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ базонынц рӕвдауӕндоны ног хабӕрттӕ. Ӕмӕ чи зоны фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынц сӕ фидӕны дӕсныйадмӕ. Нӕ ныййарджытӕ нын балӕвар кодтой граммофон. Ӕмӕ йӕ сывӕрдтам нӕ рӕвдауӕндоны кӕрты. Стӕй нӕм ӕрцыди ахӕм хъуыды байгом кӕнын радио. Ӕмӕ нӕ ахуырады проекттӕм куы ркастыстӕм, уӕд йӕ бамбӕрстам, ацы проект нын кӕй рауайдзӕн, уый. Ай у сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны радиойы зӕрдӕ. Цӕмӕй иуылдӕр хъусой, уый тыххӕй уӕ бахъӕудзӕнис микрофон, компьютер ӕмӕ хӕтӕлтӕ. Телеуынынады кусгӕйӕ ӕз фылдӕр сахуыр дӕн телеуынынады микрофонимӕ кусгӕйӕ. Фӕлӕ абон мӕхи бафӕлвардзынӕн радиойы куысты мидӕг дӕр. Сывӕллӕттӕ, абон уӕ цӕмӕ фӕнды байхъусын? Цардысты ӕмӕ уыдысты карк ӕмӕ уасӕг. Райсомӕй уасӕг раджы ратахт йӕ бынатӕй ӕмӕ фӕраст. Радиойы куысты проект бацӕттӕ кодтой цыбыр рӕстӕгмӕ. Сбӕлвырд кодтой рубрикӕтӕ «Амонӕг» ӕмӕ йын сабитӕй чи ӕххуыс кӕндзӕн, уыдоны. Балхӕдтой хъӕугӕ аппаратурӕ ӕмӕ дӕсӕм февралы рацыдысты сӕ фыццаг эфирмӕ. Амонӕг арфӕ ракодта йӕ чысыл радиохъусджытӕн, стӕй сӕ цыбырӕй базонгӕ кодта боны фӕткимӕ. Здравствуйте, уважаемые слушатели! Сегодня мы открываем студию детского радио «Радуга». И сегодня наш воспитанник подготовительной группы Туай Барсы расскажет стихотворение о радио. Днем радио, о нем не забывайте, его почаще по утрам включайте. Включайте дома весь дорог, под музыкой кустами пляшут ноги. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уый махӕн у бӕрӕгбон. Абон мах сывӕллӕттӕн радзырдтам, цавӕр ахадындзинад ис радиойӕн, уый. Ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кӕнынц сӕхи хъомылгӕнджытӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ. Дзургӕ та сӕ фӕкӕнӕм дыууӕ ӕвзагыл дӕр, куыд ирон ӕвзагыл, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Радио уал кусдзӕн къуыри дыууӕ хатты, къуырисӕр ӕмӕ майрӕмбоны. Къуырисӕры радзуры нӕ ног хабӕрттӕ, нӕ пълӕнттӕ къуырийы мгъуыдмӕ. Майрӕмбоны та ӕркӕсӕм, цытӕ нын бантысти къуыри мидӕг, уыцы хабӕрттӕм. Радиойы фӕрцы ма рӕзгӕ фӕлтӕр зонгӕ кӕнынц сӕ культурӕ ӕмӕ се взагимӕ. Рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй сывӕллоны зонд уыйас нӕма кӕрды, ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕмбӕлгӕ хатдзӕгтӕ кӕна. Хъазты хуызы та хуыздӕр ӕмбары а-дуне. Ӕмӕ уыцы миниуӕгӕй спайда кӕнын ахсджиаг у. Ацы ногдзинад тынг фӕцыд сывӕллӕтты, стӕй ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр. Куыд нӕм кӕсы, афтӕмӕй радио ахуырадон процессмӕ хӕссы егъау ӕвӕрӕн, у хабархӕссӕг ӕмӕ ирхӕфсыны мадзал нӕ рӕвдауӕндоны. Ныййарджытӕ рӕвдауӕндонӕн граммофон куы балӕвар кодтой, уӕд хъуыды дӕр нӕ кодтой, ахӕм хорз хъуыддаг дзы рауайдзӕн, ууыл. Ацы хъуыддаг мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис уымӕй, ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиимӕ кӕй дзурдзысты, уый. Хорз та уымӕй у, ӕмӕ дзы базондзысты фылдӕр цыдӕртӕ, стӕй сӕ ныхасы хъӕд дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр, Змейкӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны радио кӕй фӕзынд, уый ӕхсызгон хабар уыд канд ныййарджытӕн нӕ, фӕлӕ ма Кировы районы ӕхсӕнадӕн дӕр. Хабары тыххӕй куы фехъуыстой, уӕд рӕвдауӕндонмӕ ныццыдысты сӕ арфӕтимӕ. Ацы рӕвдауӕндон бирӕ ногдзинӕдтӕ бахӕссы канд сӕхи сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ районы хсӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн уый у тынг вазыгджын хъуыддаг радио байгом кӕнын, цӕмӕй сӕ дзырдуат фылдӕр кӕна, цӕмӕй сӕ сӕхи равдисын сӕ бон уа сӕхи хсӕн. Цӕгат Ирыстоны районты рӕвдауӕндӕттӕ фӕстаг рӕстӕг ахӕм проект нӕма уыд. Ӕмӕ чи зоны Змейкӕйы рӕвдауӕндон сӕ дӕнцӕгӕй сразӕнгард кӕндзӕн иннӕты дӕр. Уымӕн ӕмӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ зондахасты ныффидар вӕййы цымыдисдзинад ног зонындзинӕдтӕ исынмӕ. Ӕлборты Алиса, Алена Чепкова, Екатерина Дмитриева сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Рита, Змейкӕйы уын цӕттӕ кӕнынц фидӕны радиойы Ӕз дӕр кусджыты? тынг бацин кодтон мӕхинымӕр. Куыд дын загътон, афтӕмӕй нӕм ӕрыгӕттӕ нӕй, ӕмӕ гъер ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм змейкӕйаг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕм. На уый радиойы, Цӕгат Ирыстоны радиойы бӕрц фӕлтӕрдджын адӕм кусы, ӕмӕ ӕвзаг уым куыд зонынц, ирон ӕвзаг, мадӕлон ӕвзаг, афтӕ ӕвӕццӕгӕн никуы. Фӕлӕ, Рита, ӕрдӕбон афтӕ загътай, 40 азы дӕргъы кусыс радиойы. Эфиртӕм куы рацӕуыс, уӕд цӕмӕй фӕтӕрсыс? Тӕрсгӕ нӕ фӕкӕнын, фӕлӕ зӕрдӕ куыддӕр ӕндӕр хуызӕн фӕцӕвы эфиры бадгӕйӕ. Гьер нӕм абон эфиры уыдис уазӕгуаты алы майрӕмбон дӕр нӕм вӕййы сауджын. Ӕмӕ ныхас фӕкӕнӕм дины фарстатыл, ахсджиаг хъуыддӕгтыл, мӕн ӕрхӕццӕ кӕны куадзӕн, растдӕр зӕгъгӕ, куадзӕн нӕ, фӕлӕ уал йӕ размӕ уыдзӕни. О, ӕмӕ уыцы бӕрӕгбӕтты тыххӕй, уырнынадыл ӕмӕ ма йӕ фембарын. Бирӕ цыдӕртӕ кӕй нӕ зонын, ӕмӕ хиомӕй фӕтыхсын. Фӕлӕ иннӕмӕй та уый дын фадат базонынӕн. О, ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, журналисты дӕсныйад у ӕдзухдӕр ахуыр кӕнын кӕуыл хъӕуы, ахӕм. Уый тыххӕй ма иу хъуыддаг куы нӕ зонай, уӕд ӕнӕмӕнг дӕм ӕрхаудзӕнис студийы бадгӕйӕ, кӕй нӕ зонай, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, журналист хъуамӕ уа бирӕвӕрсыг зонындзинӕдты хицау. Кӕд ма ис ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ дӕр, уӕддӕр, фӕлӕ ды дзуапп дӕттыс дӕ куыстӕй бирӕ адӕмы раз, ӕмӕ дын нӕй бар цыдӕртӕ нӕ зонынӕн. Уый афтӕ у. Стӕй ма иу цымыдисаг миниуӕг, ӕвӕццӕгӕн, радиойы чи кусы, уыдонмӕ. Ныртӕккӕ мӕнӕ фӕзынди ног фӕрӕзтӕ ӕмӕ сӕ кӕмдӕр видеойы фенӕн дӕр вӕййы, фӕлӕ раздӕры радиойы кусджытӕ адӕм-иу базыдтой ӕрмӕстдӕр сӕ хъӕлӕсӕй. Мыййаг, дыл ахӕм цау ӕрцыди дӕуыл, де мкусджытыл, мӕ уӕ уынджы базыдтой уӕ хъӕлӕсӕй? Базыдтой. Иу къорд азы размӕ уыдис, уӕд ма эфиры арӕхдӕр, кӕд ныр дӕр, ныр дӕр арӕх кусын. Нӕ чызджытӕй иу ис дӕргъвӕтин отпусчы ӕмӕ ирон хабӕрттӕ мӕм ӕрхаудысты. Ӕмӕ кӕд хабӕрттӕ ӕрыгӕтты куыст сты, уӕддӕр сӕ чи кӕна ныртӕккӕ, уый нӕ кӕнын ӕз. Фӕлӕ ацы хабар та уыдис, куыд загътон, афтӕмӕй иу цалдӕр азы размӕ маршруткӕйы сбадтӕн, от хи машинӕ нӕма уыдис. Ӕмӕ хца куы алӕвӕрдтон, уӕд фер дыууӕ ныхасы нӕ адӕтмӕ сӕ, зӕгъгӕ, ракуырдтон кӕмӕйдӕр. Мӕ мӕ сылгоймаг разылди мӕ афтӕ, Баллаты Ритӕ нӕ дӕ? Ӕмӕ иуӕй ӕхсызгон вӕййы, иннӕмӕй та ӕфсӕрмы дӕр фӕдӕн. Ӕмӕ зӕгъын, о, мӕ дӕ зӕгъын, ӕз куы нӕ хъуыды кӕнын, чи дӕ, уый. Ӕмӕ мӕ ды нӕ зоныс, ӕз дӕ дӕ хъӕлӕсӕй базыдтон. Вӕййы ахӕм цаутӕ, канд мӕнимӕ нӕ, иннӕ кусджыты дӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ адӕм ӕцӕгӕйдӕр уӕ зонынц ӕмӕ уӕ уарзынц. Фыццаг ӕвдисӕн уымӕн. Ритӕ, стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, мӕнӕн уыйбӕрц цымыдисаг хабӕрттӕ кӕй ракодтай, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн. Бӕрӕгбоны хорзӕх ма уӕ иу хатт. Стыр бузныг. Уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ кӕмӕ фӕхӕццӕ сты, уыдон та райсом сбӕрӕг кӕндзысты Валентины бон. Ирыстоны йӕм сӕ хъус дарынц ӕрыгӕттӕ, уый дӕр се ппӕт нӕ, уымӕн ӕмӕ ирондзинадмӕ бӕрӕгбон дард лӕууы. Уый хыгъд дзы спайда кӕндзысты цӕстфӕлдахджытӕ. Уыдонӕй адӕмы бахъахъхъӕныны тыххӕй специалисттӕ хъусын кӕнынц, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Ацы бонты искӕй чыссӕ акъахын чи сфӕнд кодта, уыдон романтикон темӕйы уӕлдай активонӕй пайда кӕндзысты. Цы хуызы? Цӕстфӕлдахджытӕ сӕхицӕн дидинджытӕ ӕмӕ ӕндӕр лӕвӕрттӕ уӕйгӕнӕг дуканитӕ аккаунттӕ аразынц, алыхуызон конкурстӕ, хъӕзтытӕ кӕнынц интернеты. Хъуыддаг лӕвар рамбулынмӕ кӕнӕ йӕ раласынмӕ куы рцӕуы, уӕд бацагурынц банчы картӕйы номыр кӕнӕ госуслугӕты сыфмӕ бацӕуыны бар. Ӕмӕ де знаг дӕр афтӕ фӕуӕд. Зӕгъӕм, фарон бӕрӕгбӕтты цӕстфӕлдахджытӕ ӕрыфснайдтой милуантӕ. Уымӕ гӕсгӕ уыд, иу хатт ма уын зӕгъын, къӕрцхъусдӕр. Пайда кӕнут, кӕй зонут, уыцы интернет-дуканитӕ ӕмӕ лӕггӕдтӕй. Уарзондзинадыл куы дзурӕм, уӕд та уый у мӕнг митӕ чи нӕ уарзы, ахӕм хъуыддаг. Не мкусӕг Таматы Каринӕйы бафӕндыд базонын, уарзондзинадӕн цал хуызы ис, уый. Стӕй ирыстойнӕгтӕ сӕ зӕрдӕ райхалынмӕ куыд кӕсынц, уымӕ дӕр. Цы рауад йӕ иртасӕн балцӕй, уымӕ бакӕсӕм. Фӕстаг хатт ма уарзондзинады ныхӕстӕ кӕд фехъуыстат, кӕнӕ кӕд дзырдтат? Уӕвгӕ та уарзондзинад вӕййы алыхуызон. Ныййарджытӕм, сывӕллонмӕ, райгуырӕн бӕстӕмӕ кӕнӕ цавӕрдӕр хъуыддагмӕ. Мӕнӕн уарзын нысан кӕны ӕргомзӕрдӕ уӕвын ӕмӕ ме мкарӕнтӕ ма ӕмбӕхсын. Сымахӕн та? Ну, уарзондзинад бинонтӕ, ввахс адӕм, ныййарджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй ахсджиагдӕр ницы и. Уарзондзинад дӕуӕн цы нысан кӕны? Мӕнӕн мӕ мад, мӕ цот, мӕнӕн мӕ цотимӕ мӕ рӕстӕг куы фервитын кӕнын, о, уӕд мӕнӕ мӕнӕ ай мӕмӕ гӕсгӕ уарзондзинад у. Уарзондӕр мӕм ис, фӕлӕ мӕ цоты уӕлейы ничи лӕууы, афтӕ. Уарзондзинад у уыимӕ, Чырысти куыд загъта, возлюби ближнего своего. Иннӕты дӕр уарз, дӕхи куыд уарзыс, афтӕ. Уарзондзинад аразгӕ у сӕрызондӕй, ахуырдзинадӕй. Ахуыр куы нӕ скӕнай, уӕд уый уарзондзинад нӕу. Сылгоймаджы куы уарзай, нӕлгоймаджы куы уарзай, кӕрӕдзи куы уарзой ӕрыгон лӕппумӕ чызг, уӕд уый уарзондзинад. Уарзондзинад бирӕ хуызӕн вӕййы. Хъуамӕ кӕрӕдзи уарзӕм, кӕрӕдзи уазӕт кӕнӕм ӕмӕ кӕрӕдзи хъуамӕ ххуыс кӕнӕм. Дӕ фыдӕлты куы уарзай, де гъдау куы уарзай, уӕд хабӕрттӕ бирӕ дзы ис. Ӕрдзӕй кӕнгӕ уый цардӕмбал дӕр хъуамӕ уа, уый ныхас нӕй, фӕлӕ ӕппӕт ахсджиагдӕр у ныййарджытӕ. Мад, фыд, сывӕллӕттӕ, уый ӕрдзӕй кӕнгӕ у мӕ никӕдӕм ацӕудзӕн уымӕй мӕ. Уӕдӕ уӕлдай ахадгӕ та у ӕрдзмӕ уарзондзинад. Искуы федтат маргъ уӕлдӕфы цыма ӕнӕзмӕлгӕйӕ ӕрцауындзӕг ахӕм ныв? Ӕрмӕст ма йын дымгӕ йӕ бумбулитӕ змӕлын кӕны, ӕндӕр маргъы буар цыма ӕндзыг нывӕй афтӕ фӕзыны. Мӕнӕ раст ацы уарийы хуызӕн. Бакӕсут ма йӕм, ницы йӕ тыхсын кӕны, фӕлӕ лӕмбынӕг ӕркӕсгӕйӕ фенӕн и, маргъ дӕлӕмӕ лӕмбынӕг кӕй кӕсы, уый, йӕ цӕстытӕ ӕмӕ йӕ сӕрымагъз кусынц иттӕг хорз цуаноны хуызӕн. Фӕлӕ цӕмӕн ӕмдзасти цӕрӕгой? Кӕрдӕджы хыбар-хыбур кӕны мыст. Фӕлӕ дзы аходӕн саразынмӕ хъавынц, уый нӕма зоны. Уымӕн ӕмӕ йӕ нӕ уыны. Уари йӕ хъахъхъӕны ӕмӕ цӕмӕй йӕ амӕттаг ма фӕтӕрса, уый тыххӕй арв ӕмӕ зӕххы хсӕн бауадзӕг. Цӕмӕй йӕ рцахса, уымӕн агуры хуыздӕр уавӕр, йӕхи куы хӕрдмӕ сисы, куы дӕлӕмӕ руадзы, уазал дымгӕ йын нӕ хъыгар, нӕ йӕ хъыгдары ӕппындӕр, нӕ фӕлӕ ма йын ӕххуысгӕнӕг дӕр у. Дымгӕйы ныхмӕ тӕхӕгау кӕны ӕмӕ уый сӕвзӕры баланс. Куыддӕр ын хуыздӕр фадат фӕци, афтӕ йӕхи амӕттагыл ныццӕвы. Уый уӕхӕдӕг дӕр федтат. Ӕрдз диссаг у, лӕмбынӕг ӕм дӕ хъус куы дарай, уӕд ӕй бирӕ цӕмӕйдӕрты ис бафӕзмынӕн. Къӕрцхъус ӕм ут, архайут йӕ ӕмбарыныл ӕмӕ йӕ хъахъхъӕныныл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ рӕстӕгыл.